Bekkunore buk boron siji redor moddhe mul Biju salam. Amar agojor adammi, agojor Christian Boikkali dol, ar agojor bap-ma jidukkun ahi ecche Biju miloni sobabot tumi eccho. Mui tomare bekkunore mor dinattan tulinei salam bekkunore janangor. Changma Biju hodok ecche utsob lage, Changma Biju hodok dekte gom lage, Changma Biju hodok mane gom lage ecche ami hobor peyegun bekkun ecche. Te senottei Changma jot Bijuboyo hudu? Changma jot Bijuyo sot. Ora noi? Oi! Changma jot Bijuyo sot. E senottei Changma onek songsarot bibhinno jagat agon. Senotte Changma jidu thak sat Bijuyo sidu thaide. E senotte Biju olode jador porichoy. Biju olode jador sinno. Biju olode jador sengera. E tinen jinis dhurinei ecche mui badi guri hoda homme. Bego agolotte Biju olode jador porichoy. Ami hoi Bhogobane Ishwore je jat ekko baneye, se jadotte olode tar ecche sin porichoyan, ecche jatto ecche pogodan guribaran, ebong ecche pudei tulibar, ecche doromora guribatte bekkunor jador moddhe ridi sudom, culture, ecche hajjek bebari bekkani dage. E senotte Changma jatto Ishwore amare gothon gocche, amare thire gocche, nette olode amare ekko dena ekko somoy olode ei Bijubo. Senotte olode jador porichoy olode ei Bijubo bilinei mane mui mone gorong. Senotte olode ei Bijubo ecche amar Changma jatto songsarot porebatte, amar Changma jatto ecche manabe songsarot ecche buji paribatte ei porichoyan olode Ishwore amare dede. Ei senotte olode ikkunu Changma jatto songsarot ecche hone ecche hor pai ole mane lega poradi di hor no pai. Songsare lega pora di Changma jatto hor no pai. Majon majon ecche dhoni pokke di ecche hor no pai. Ecche onek guri mane gyan buddhi bola di mane hor no pai. Kintu songsare hor pai de porichoy olode ei Bijubo. Senotte ei Biju olode amar Changma jador moddhe ecche porichoy obatte, songsaror moddhe Changma jatto ecche manje hobor pebatte ei porichoyan amare Ishwore jugol guri de. Te senotte di lomborot olode jador sinno, jador sinno hingiri oi pare? Pastor Meyeranjore tumi hingiri buji loi pariba? Tumi hingiri sini loi pariba? Hole malen mor bor bor datto tumi horbo ni? Mor angor angor datto tumi horbo? Asile mane duk guri dege na noi? Oi na noi? Ei sedokke guri olode Changma jatto olode je songsaror moddhe ecche amara sinno roibatte olode ecche amar hi age hole malen amar jador ridir sudom agede. Ecche mui honek guri mane tomare sangor, ekko mile ekko morot jador sinno, jador porichoy jinissan ecche ami prai hom annei. Senotte tumi judi Changma ole malen, tumi judi mane haji Changma jat ole malen, jador sinno ecche dinotte tomar hamakkai arana dorkar. Ona noi? Senotte jador sinno olode ecche amar Changmagunor moddhe ecche amar tha puribo. Tin lomborot olode jador sengera. Ei Biju olode jador sengera. Amare Ishwore jugol guri dede, jador sengera. Te jador sengeragan hingiri ami pule tulibong. Ama Changmagune Bisu ba tin prokar pele. Ek nombor olode Phul Bisu, di nombor Mul Bisu, tin nombor Gocche Bocche din. Ei tinno din olode Bisu ami palei de. Te senotte puroni amolot ama Changma jatto ekkan dhormoyo no pade. Christian no ode, Buddhist no ode, ei ridi sudoman tara degei jeyon. Te sen hi goron hole malen, Phul Bisubot tara hi goron? Bhogoban suron goron tara. Se Bhogobanno honna? Se Bhogobanno mane har, ecche mane sebona goron hole malen, Ganga mare sebona goronne. Benne pojjo dine udi, dol dol phul, hodo bazarattun, manjor baganottun sini sini. Hono ekku manje no hobak tui mo phul lotte sur goror. Hono jone no hobak. Ek bojorot tara hobor panne tui mane Bhogobanotte gojor hinette tara bekkani buji loi paron. Senotte ikkunu ami amar Changma jatto ecche Christian no ode, Buddho dhormo no ode, Ganga mare ami puji puji phul ami dede. Phul Bisubot. Kintu sene kore hi olo? Ami jokkene dhormo ecche pelong, amar ecche jador moddhe Buddho dhormo ecche tara hi goron? Buddho dhormor mane Buddhore phul loi tara sebona gotton. Christian hi gotton? Ontoredi Issor mane ashirbad magine magi dhormo gorot tara tubodon. Ei senotte olode jador moddhe sengera olode amar bicchechanottun, amar ecche poribechchanottun, amar hajjekkanottun. Aro ditiyo Mul Bisubo. Mul Bisubo hi goron hole malen, ekkan mane somajor moddhe je hi jen jane, hi git jane, hi nach jane, hi hoda jane, ei bibhinno mane lobiyot, bibhinno mane hojpana olode jador moddhe, ei je society olode se jinissan de jaide. Ei, kintu ami hi guri tumi hobor pani? Se gom jinissan debong, ecche degebonge tarane. Se ecche gom jinissan debonge, ecche bodoli ami hi degei? Ami hi guri? Mattol oi ai, maramari guri gurai, jogar pari purai, bei bondhure sotru, ecche onek somajjore sotru oi ai, ei dinno ami somoy hadei. Kintu tomar ekkan dorkar. Poro jador moddhe ami jadok bilor songsarot hadei, amar sengeragan ecche dinot gom soge amare dedak. Gom nitigan, gom hajje, gom ecche hodagan amattun sunnak. Ei senotte je Mul Bisu olode, ei je amar je gom jinissan nigilebar je hatto dorot hojpana mettoye porisoy ecche ami dide dinno. Te aro hi? Tin nomborot. Tin nomborot gocche bocche tin nomborot hi goron hole malen? Borjon bap ma. Amar bongsot je buro buri, sigunore hi goron? Sebona gurinei ashirbad lonne. Senotte je se jinissan ecche amar age na nei ikkunu tumi ecche baiba. Jador sengeragan olode je emon mane dol, emon mane ecche poribechchaniyo dol, hajjekkaniyo dol, nitiboyo dol. Ei senotte se jinissan ecche amar hamakkai tha puribo. Senotte olode Changma jot Bijuyo sot. Bijubo ecche Changma jotte olode porisoy. Amar je ridir sudap nigilibar ekkan mane gom jinis. Senotte ecche amar ecche Changma jattor gom jinissan songsaro manje ecche buji paribatte ebong debatte tor sengeragan ecche manje debak. Jedokkani hi pari guri tomar samne ami hoda holung, mui huji oinei mui thum gurilung.